E ma. Aró hagaiyum de, iín kurár bazu, bazur sit banaiyum, iín dhoóñr dhoóñr funduriya, ya iín funduriya, dhoóñr dhoóñr funduriya sit banaiyum. Baade iín gorur ulan, aijja sókkuar marketot bái, taza goru uggúa ainné de homsé 10 moinna goru. Íbar ulana, soya bái, en soya. Ehón haçi inde bak, bak, bak haçi inde ehón. Ede taza dua, gom gorí haçaiye no zar, borof torof no laga inot. Binna sókkuar bazar giyé, añárar Solim bái hoó de íba muta, diba añárar kase eri. Íba ek ulan in dekí aró bóle íbattú forana maigge. Te tuáñra dakáibolla bóli. Engori dóri engori hára goribo. Taza de. Yara ulan haçi de ulan, ulan. Ulanor engori sairkuinna sairkuinna gori gori eriya cúndor lage fán gori. Aijja bái capati loiyara bori bori mara foribo de. Alhamdulillah, añárattú ya háitto ói giyé, ya mosola mosola mari yare cúndor gori moza diyum essát. Baade fura dibatte eri eri mozile mottor. Kiyólla iín taza sis dua, borof foroto bóli edún gorá no foitto. Iín taza taza gorur ulan. Iín óilde añárar mosola, secret mosola, secret mosola. Iín óilde añárar secret mosola. Añára banai raikki, te niya foredde. Iín óilde añárar bacpoti mosola. Secret hás gorí añárar secret mosola ibá banai de. Dalsini dhalli, bahór asé, moris asé, faiththa moris, tara tara ki aró bout dhilla aró mosola ibá dhalli, ere milai, ine bela bikki, sikum mazé aró milai niya. Ede fundurilla. Onoráttu zodi mosola ibá toiyar goittó mone hoilé, duandarre dailúa, tará onoráre banai dibó. Mosola agor zodi honikka bái endottu zodi mosola ibá lage dóile, añárar loi kontek gorí faribá, komentor mazé hoiyóre, onorá añárattún yián fusár loi faribá, mosola ibár mazé ki ki milaiye. Iín óilde kurar bazu. Iín mosola engori lagaiba de, mosola gussar mazé hocó hocó gole fán gorí lagaiyó, take iín mozat dile iín cúndor mozi zagói fán. Agor zodi mosola zodi iín zodi eçe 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 tái táke no niya, iín mazé zaiga no golibo. Mosola iín hár zaga zaga daga foribo, gussar bútore bútore. Hocá hocá golibo. Toi baade mosola ibá zaiga endilla anibo de. Iyót de hondilla kúcbu asé. Ibár zodi, ya zodi moza diyóre zodi tu onorá hoó, endilla moza aibo de ki? Te esa hái félai tu mone hoó na, tu ye kúcbu ibá, ibá mane aró uggwá alok kwalitir kúcbu dháilli. Onoráttu zodi ibár mosolar recipe zana foille añáráre komentor mazé hoiba, añára personal mazé onoré mosola ibár secret batai di. Ya ulanor bari, mosola lagaibar ulanor bari, ulanor mazé lagai di, lo, lo. Soya. Iín hocá hocá gola foribo mosola. Lo. Ulan iínot de hoódde ki añár uore e mosola iín foijjé de, iín endilla kúcbu de, mosola iín. Sóna, sóna bái, sóna, sóna bái. Bicí mosola, bicí no lagaiba, bicí lagaile iín tito ói zaibo. Yíanolla mosola bela lagai félai, normal mosola lagaiba. Yían 1 gónta iínoré moza di. Ibá óilde añárar Rimilor special chutney. Te toré bizat diyére, fanir mazé dana wagera ín nelaiyére, fani gín, ínoré cúndor gorí fola, ín zai. Ín añárar bái ende catni bananné, ar tetór catni, sidde háibolla, héçe ki cúndor hali zira. Halla zira. Ín halla zira diya for, diya bái. Moza aibólla. E ki gañça asé? E Malwari moris, zalolla, dui camic. Malwari moris, soya. Ín zala, zala budi. Ibár recipe endilla de, ibár mazé tetóre fanittú dana gín nelaiyére, fani banai, baade hala zira, fatta moris, Malwari zibá asé ibá. Túra gorí ada, túra gorí roon, zaigalla. Uggúa roon diba na gura, baade ekkana gorí gura mikká gorí ada diba. Gura gura gorí zaika ekkan. Soya. Endilla kúcbu uçé de na attún gorom gorom sui felaito mone hoó. 4 camic sini. 1 camic nun. Te recipe toiyar ói giyé añárar. Eibar ekkán gorí faga foribó. Macállah! Toiyar ói giyé. Há. Iín óilde ehón gorur ula na. Añára sik banaibálla buli razzu gorí mosola tosola beci gorí makiyére boro behétorin cúndor gorí ere banaiyé. Onoráttu zodi saiyére fosón lage noni, añáráre hoiyó. Incállah, añára tuáñráre zeddúr fari eddúr sáat dim. Ore ba, hondilla moza ya. Moza kon kira? Ekkán piyas. Bor bata gura gura. Mosola dahái de, chicken dahái na, mosola dahái. Ar Solim báiyore endilla gorí zodi sikor dul gorí mosola lagai de. Gura gura endilla hábela gorí de Solim báiyore. Iín óilde kurar bazu hoó de na, engori lamba gorí, engori sikor hálat, engori gura golai di, uggúa diyan diyan diba de sikor hálat. Engori, engori, musuri, musuri, engori ar engori, engori diyan diyan diba de bos. Ham ói giyé. Endilla gorí ar uggúa e dizainor katiba, uggúa e dizainor katiba. Baade háite moza ehón. Baade ar uggúare keén goríba, ikkáttu golai di, ikkáttu niyalaiba engori ar ya, engori ar ya. Ó bái, ikkáttu diyare, ikkáttu engori golai diba ya, engori ar ya. Dekón niya? Bismillahirrahmanirrahim. Añárattu mashallah ya bazu ziba hoór kurara, iba ar añára chicken tikka banaibálla buli ya masala tasala di, di Allar nam loiya. Ehón añárar ziba sigor furu goram banaiya. Iba mashallah cúndor gorí banaiya, masala wagera bera beton gorí di. Iba ehón lagai de, iba ek nombor pakwan tel. Iba ek nombor soler eriya. Añárar ehón toiyar ói giyé. Kúcbu ye boro cúndor óiye, toiyar ói giyé. Beci cúndor óiye bái, en toiyar. Onorattún zodi endilla gorí ere zodi murgir chicken tikka háite mone hoór ya, ziba añárar ere ehón Hafizullah bái asé murubbi sáb. Ibar loi ere onora contact goille, iba cíkai dibo. Zedin zedin mosola raikké, mosola 22 futi mosola to añárar Bangali mazé hoó, iba añára 24 futi mosola milai. Allar nam loi. Boro beci moza óibo, behétorin moza óibo. Onora to saiyóre gom laile añárar channel like goriba, subscribe goriba, share goriba, button dabai diba. Amar tarattún kurar bazu bái en toiyar ói giyé, ya dide gorur ulan iba ya. Iba añára cúndor gorí mosola maki, 22-23 futi mosola maki, Mosala milaiyóre cúndor gorí, mosala milaiyóre toiyar gorí diya. Ín loi bana de riya báiyain, kiyé gorur ulan loi bana, kiyé funzuri hoó de ibá, riya kurar funzuri hoó de ibá loi bana, kiyé bazu loi bana. Bari beci hoó de ibá, ibá lagai de. Ehón añárar chicken Allah dile toiyar ói giyé ya. Ehón añára háibar toiyari gorí di, ín akeri ya. Ín soóya báiyain, cúndor óiye. Kafi kúcbu ói uçér. Boro behétorin moza aibó, onorá háile endilla gorí añárar torika ibá loi, onoráttun beci moza aibó. Añárar ehón ói giyé goi murgir bazu, kurar bazu zibá asé ibá ya. Sik banailam de. Toiyar ói giyé, macállah. Ehón háibolla boiccúm de añára. Bismillah. Añára ehón bismillah gorí cúru gorí, mehénnot gorí banailam, onoráre daháilam. Ya Allah, nam loiyóre há cúru gorór modde. Kúcbu óiye, macállah, moza óiye, ene bohón lager, acá gorí. Ín añára banai de raita. Ei imlir chutney. Añárar channel like goriba, subscribe goriba, share goriba, comment button goriba. Alhamdulillah. Macállah, macállah, alhamdulillah, beci moza óiye, alhamdulillah, الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين.